Patumi niphai 19 arni Mahajon Sampark Abhiyan amei kapaman pon. Non birta angton pen arjupon iktha. Lakha 11 Langpher ahavar Volongkom Aji along Recho Hidi Kokthom Tiniali along Mahajon Sampark Abhiyan Beneficiary Sanmilon BJP atum Recho Hidi along mei kangni pon. Karbi Anglong EM Madhuram Lekthe lapen Diphu LA Bidya Sing Engleng, Bokolia Municipal Board Chairman Hemsing Teron lapen Simon Phangcho lapen akaprek kaprek kethe keding atum sitame labangso amei along ardi pidun. Lapusonsi arve kejang apor ahut an sitame rat atum labangso Mahajon Sampark Abhiyan amei along ongdung BJP aphan kekroi korte ingjir sarpi sarpo atum an sitame chetongdun. Pen labangso amei ingsamjin pensi pajut ponlo. Volongkom Aji pen nangkelo birta Joykim Taro, News Desk Report, Pei News. Kardom, pini, nangtum Langpher homosti along party pen nangpingkhat ateng, je ilitum nai Indian Prime Minister Narendra Modi alangli ningkan sirkep charidet pen ilitum apirthe mate ilitum India along kopi kosonsi rat atum, public atum kelong lahai kachini dia pini party pen labangso program mate labangke beneficiary Sanmilan, la beneficiary itum so pen chenglo Orunodoi ration card pen kaprek kaprek itum la beneficiary scheme aso kelongdun labangso Sanmilan binai. Lasi nelitum ini tajangpik lapen ke adim ta ave jang amatsi adim meo amatsi nelitum ite pen nang an ni doji non ta adim nang cheyang sedan la nelitum mane la army cheng amatsi chehang ta konsong CCRPS along kavan laso ateng nelitum pingkhat kanai longle atum la tokpik la. Jadi beneficiary ke damlo pulo tangte adon kita long etan lo, eson pen eson, eson pen eson. Tamo ya tame neli than ponlo. Je ilitum Langpher along ta penang an beneficiary scheme kelong. Hemso pen chenglo, aro pudamlo town committee under along ilitum hemso kelong-e pudamlo pute municipal area along ke ilitum dak Langpher, ilitum Bokolia Municipal Board along helo lailo 3126 ni abang itu, abang itu, Langpher area te lo. Anke lapu rural area dolang, block pen abang dolang lo. Kalau hai ta kadokave itum Langpher along lo, prai 500, 500 bak ke, itum hemso long. Lasi lahai ahem ta long ke, dolang cheng pon lo. Lapen ke kaprek kaprek dolang, tovar mo kata, non ilitum foundation day along CMC meeting karat se. Foundation day, lagi tu sorkar pen nang sanction tovar mo kata ke, ilitum pacheng. Homoisa abi ke, homoisa ke do, nahok ka dolo lake, homoisa ke do dolo. Non arve jang lo, tovar mo kata lang nangklang lo. Lahai tovar ta mo pejo pensi ilitum pachun pon. Men men ke jang lo ta klem pon men. Ati Rajapathar Tiniali মন্দিৰৰ প্ৰাংগণত বহি 9 বছৰ অতিক্ৰম কৰি হিতাধিকাৰী সভাৰ আয়োজন কৰা হৈছে আৰু এই সভাত উপস্থিত আমাৰ local MDC EM Madhuram Lekthe ডাঙৰীয়া আছে, আমাৰ BDC chairman Killing ডাঙৰীয়া আছে, BLC chairman আমাৰ বিপুল বৰা ডাঙৰীয়া আছে আৰু দলৰ, BJP দলৰ মণ্ডলৰ সভাপতি আমাৰ দৰসিং ৰংপি ডাঙৰীয়া আছে আৰু আমাৰ ইয়াত এই মণ্ডলত বা এই MAC অন্তৰ্গত কিমান হাজাৰ বা কিমান কোটি টকা ইয়াত ৰাইজে বেনিফিট পাইছে, এই কথা আলোচনা কৰা হৈছে। অলমষ্ট ইয়াত 100 কোটিতো আছেই, তাৰোপৰি ডাঙৰ ডাঙৰ প্ৰজেক্ট কেইটামানৰ হয়তো 200 মান কোটি এইটো বছৰত পাওঁ। PWD, PMGSY, এই হিচাপত বহুত আছে। Anganwadi চেণ্টাৰ এইবিলাক আছে। গতিকে ৰাইজে অনুভৱ কৰিছে মোদী চৰকাৰ আহি খুবেই ভাল। মোদী চৰকাৰ আহি দুখীয়া ৰাইজক সা সুবিধা দিয়াৰ বাবে। আজি আগতে বিশেষকৈ আয়ুষ্মান ভাৰত লিমিটেশ্যন আছিল, যোনে মানে কেৱল চাকৰি কৰে সি নাপায়, যোনে এমাৰ চাকৰি কৰে সি নাপায়। কিন্তু আজি চবেই ল'ব পাৰিছে। আনকি আপোনালোকৰ ইনকাম চাৰ্টিফিকেট যদিহে কিমান হাজাৰ এইটো আছে, সেই হিচাপে যদি আপোনালোকে দেখুৱাই দিয়ে, আপোনালোকৰ আয়ুষ্মান ভাৰত কাৰ্ড পাব। যদি পায়, বছৰেকত 5 লাখ টকা ট্ৰিটমেণ্টৰ কাৰণে পইচা পাব। গতিকে ধন্যবাদ, এনেকুৱা বহুত স্কিম আছে, এতিয়া মই দূৰে নকওঁ। আজি আপোনালোকে অন্ততঃ এই সভাত আহিছে, ভালদৰে বুজাই দিব। তাকে আপোনালোকৰ ওচৰত পুনৰ অনুৰোধ জনাই